Hoy es un día muy especial. La princesa Liz ha decidido dejar por un momento su corona y ponerse su sombrero de granjera. Ella está muy emocionada porque va a visitar la granja de sus tíos y su primo Nico la está esperando. La vemos caminando por el jardín del castillo. Una nube de briditos mágicos la rodea y ¡puf! Su vestido se convierte en un hermoso overol azul con botas rosadas y un gran sombrero de paja. Ahora sí, está lista para la aventura. Hola, Liz. ¡Qué emoción que viniste! Estoy feliz. ¿Me enseñas a todos tus amigos de la granja? Qué linda es la granja, el sol brilla mucho y hay muchas flores y mariposas. También hay grandes vacas de heno por todas partes. Los dos se toman de la mano y entran por la puerta de madera que dice granja. Lo primero que encuentran es a una vaca muy simpática. Es grande, marrón con blanco, pero también las hay de otros colores. Mira esta vaca tan grande y bonita, se llama Margarita. Hola Margarita, ¿qué sonido haces tú? Bella hace y nos da leche fresquita todos los días. Son muy importantes. Recuerda, ella es una vaca. ¿Puedes decir vaca conmigo? Vaca, vaca, ¡mu! Más adelante, un gallo canta caminando por la granja. ¡Kikiriki! Dice con fuerza. Ese es el gallo Jacinto, canta fuerte por la mañana. Mira qué plumas más bonitas y coloridas. ¿Puedes decir gallo conmigo? Gallo, gallo. Y todas las mañanas hace kikiriki. Y mira todas las gallinas y sus pollitos amarillos y esponjosos. Son sus bebés y son tan lindos. Digamos pollitos juntos. Pollitos, pollitos, pollitos. Los pollitos hacen pío, pío y siempre siguen a su mamá. Al llegar a un charco de lodo, un cerdito rosado da un gran salto y se revuelca feliz. Mira, es Chori el cerdito saltando en el barro. Es tan gracioso. Repite conmigo, cerdo, cerdo. ¿Y qué sonido hacen los cerdos? ¡Oink, oink! Aunque parezca sucio. Los cerditos son muy limpios por dentro. Aquí viene Trueno. El caballo es tan fuerte y brillante, galopa feliz. Levanta sus patas y relincha. Mira cómo galopa. Nos ayuda a mover cosas por toda la granja. Puedes decir caballo conmigo. Caballo, caballo. Junto al establo, una ovejita blanca salta entre flores. Conozcamos a Nube, la oveja azulana. Es tan suave y blanca. Puedes decir oveja, oveja, oveja. Y su sonido es así. ¡Bé! Mira qué lindos esos conejitos. Corren y dan saltitos dentro de las zanahorias. Hay 3 tiernos conejitos. Tienen orejas tan largas. Digamos conejo juntos. ¡Conejo, conejo! Son tan rápidos y les encantan las zanahorias. Vamos a practicar una vez más. Vaca, vaca. ¿Y cómo hace la vaca? ¡Mu! Gallo, gallo, kikiriki. Pollito, pollito. Pío, pío, pío. Cerdo, cerdo. Oin, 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 oin. Caballo, caballo. Oveja, oveja. Amiguitos, el sol se está poniendo y el cielo se pinta de naranja y dorado. Es hora de decir adiós a todos nuestros amigos animales. Gracias, Nico. Hoy aprendí muchísimo. Y yo me divertí un montón contigo. ¿Y tú, amiguito o amiguita, cuántos animales aprendiste hoy? Nos vemos muy pronto en otra aventura de burbujas de sonrisas.